Варелаш, ларлолаш хьагӀнах, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъалла а эцу хьагӀно аша деш долу диканаш дуу шуна, дечиго, цӀаро дечиг даарх терра. ЦӀаро мел чӀогӀа дуу дечиг, мел йоккха поп дечиг и хиларх, мел йоккха туьппалг и хиларх, цу цӀаро и дечиг дагадо. ЦӀаро хӀун ца ягайо, цӀаро эчиг тӀехь лаладо. Эцу кепара ахь мел чӀогӀа диканаш хиларх дина, цу хьагӀно уьш дагор ду хьуна. ХьагӀ и хӀун ю? ХьагӀ иза цуьнгахь и дика хиларна хьуна ца деза, цуьнан цхьа а бехк бац. Масала, хьоьл онда ву иза. Хьуна ца хуург хаьа цунна. Хьоьга ца далуш дерг дало цуьнга. Хьан доцург ду цуьнгахь. Хьо и санна тӀах аьлла вац. Хьан гӀуллакх ца хили, цуьнан хили, ахь хьагӀ леци цуьнах. Эцу хьагӀно хӀаллакбеш бу нах дуккха. Иблис хӀаллакдинарг хӀун ду? ХьагӀ ду. Къабилс ХӀабил верг хӀун ду? ХьагӀ ю. Бану Исраило ийман ца диллина уьш неӀалт хилар хӀун ду? Жоьжахати гӀур хилар хӀун ду? ХьагӀ ю. Шайги хьагӀ ю иза. Эцу хьагӀно царна шайна зе дина. Эцу хьагӀно царна шайна зе дина. И хьагӀ хилар бахьана долуш иблис гуттаренна жоьжахати чу гӀур долуш ду, Делан неӀалт хилла цунна. И хьагӀ хилар бахьана долуш Къабил Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелла. Цул совнаха кху дуьнен чохь бехк боцу стаг муцаза воь, цу Къабилан къа долу яздеш. Мел дукха къинош хир ду цуьнан тӀаккха. ХӀунда аьлча мел дукха нах байина кху дуьнен тӀехь бехк боцуш. Бойуш бу. ХӀунда и ву и юкъадаьккхинарг шен хьагӀ бахьанехь шен вешина. Цуьнан бехк ма бацара, цуьнан вешин хӀун бехк бу, хӀокхуьнан сагӀа къобал дина, вукхуьнан ца дина. И хьан сагӀа къобал хӀунда дина, шийнарг хӀунда ца дина аьлла, цо хьагӀ лаьцна шен ваша вийна. Дакъазаваьлла иза. Кху дуьнен тӀехь бехк боцу стаг мел воь, цу Къабилан дӀаяздеш къа ду. Хьажал, и шен хьагӀ бахьанехь цо ша мел чӀогӀа хӀаллаквина. Эцу хьагӀно цу кепара дина долу диканаш дагош ду, цӀаро дечиг санна, кӀор санна. Цундела и хьагӀ хьайгахь елахь, дӀаяккха. Я АллахӀ, дӀадаккха ахь и соьгара ала. И соьл онда хилар, хаза хилар, товш хилар, вехаш хилар, цуьнан гӀуллакх хилар, са ца хилар, хьуна хаалур ма дайца хьайга и далахь. ДӀадаккха хьайга, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, хӀун ду ас лелош дерг ала. ДӀа ца далахь, хьуна шайтӀано чугӀертош ду иза, амма цхьаллиг цхьаьнга ма ала, цунна ма ле. Де и хӀума хьайн чохь. ТӀехула ма далийта иза. Хьайна гечдар деха хиларна, и тӀехула ма далийта, и довр ду хьуна и тӀаккха. Цу кепара Дала боху, ахьа ала: «Ва мин шарри хьасидин иза хьасад», иштта хьо ларло хьагӀнах а, и хьагӀ лелочух. Аьлчи, хьагӀ бӀаьрг боьду. ХьагӀ бӀаьрг боьду. Хьо хьайн цхьа гӀуллакх хуьлуш, аьтто хуьлуш дӀавоьдуш ву. И доцчунан бӀаьрг боьдий хьоьх, хьан гӀуллакх духу, даьржа, беркат дӀадолу. Цундела ахьа ала, ахьа боху Дала хӀокху меттехь: «Ва мин шарри хьасидин», иштта со ларло хьагӀ лелочу гӀонах, хьагӀ лелочунан гӀонах, иза хьасад, цо соьца хьагӀийча. Нагахь санна, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, со ларло эцу хьагӀ лелочух олехь, аӀузу биллахӀи мин шарри хьасидин иза хьасад олехь, Дала цуьнан хьагӀ хьуна йохуьйтур яц. Цундела Къул, хаа, Нас, Фалакъ, хӀара кхо а сурат а хӀора ламазан тӀехь доьшийлахь, Ӏуьйра а, делкъа а, суьйра а, маьркӀажа а, Ӏуьйра а, малхбуза а, ламазан тӀехь доьшийлахь иза. Ӏуьйрин, суьйрин доьшийлахь кхузза-кхузза. Хьуна хьагӀ хир яц хьуна, Дала мукъ лахь, шайтӀанах ларлийр ву хьуна хьо, хьан дин чӀагӀлур ду хьуна. ЧӀогӀа коьрта-м ду хьуна, амма коьртаниг эцу сураташна маьӀна хаа деза. Дагахь Ӏамийча тоьуш дац хьуна Къулха, дагахь Ӏамийча тоьуш дац хьуна Фалакъ, дагахь Ӏамийча тоьуш дац хьуна Нас. Вай, Дала мукъ лахь, цу тафсире тӀе кхочур ду. Уьш церан маьӀна хаа деза хьуна. Хьуна церан маьӀна долуш, тӀе хӀун доьшу хууш, ахьа уьш Ӏамадой, Дала мел кхоьллина долчу гӀонах хьо ларлур ву хьуна, шайтӀан гӀонах, хьагӀан гӀонах, буьйсан гӀонах, бодан гӀонах, сихьрийн гӀонах, бозбанчаллин гӀонах. АллахӀ Дала ларвийр ву хьо зенах, зуламах, лелаш долу дика аьттонаш хир бу хьан.